Hastani lukurongna pulis kang lam sokfiro tinini salmaringka 9 February 2025 tabuk phai sokpajak ang long traipili dolai hangkori bisingo khobjak kokilmoni kamiwo takhok noniram tripurani noknu khong khamai pura thapla sawai thanga tini tipor jorabo tabuk phai sokpajak fire service phaidi hingangke truk truk naineleno bini nok khamani bisingtoi tama tama manai khuniro khatigrost ongka hayakaba nuksan ongka phaidi hingke naineleno Takhuk noniram Tripurani nogo thanani bagai lama rok sepsap koroi aboni bagai no tini fire service phaifano fire service sogiya bini nukhungo abo haikeno tini bini nok nukhung khamai tongphano khamjagini mathongkha tamo himanle fire service bono chubanani hinpano tini tuilui chubai mai angi thangka hapung thaisa ongkhoroi tai hapung thaisa kasana nango bini nukhungo soinani Buskango 500 meter hai jaga rogo chung gari tonoi tabo himang phai kasok paika tabo ngangke takhok noniramni noknukhung khamjak jagao oro phai chung tabo khanai mangkha tai saibo mangkha bini noknukhungni kunu khano maragli hene bo sai khana reka khutung tung sapano maraglia tai kunu phano saibo malia hene bo dipor jarawo tuitukoi kasamani jarao se hor kabangma khai bsawoi bini nok pura thapla sawoi khamai thanga ine bo sai khana reka aboni logi bini nogo Kes rang tongmani 1,32,000 hai abo khamai thangka tai malmata abo hairok kunfan maraglia ri chumbo maraglia abo hairok saikhana rikabo chini tipara sarok sraimang kotorong no nangkhana yang news rogo kabang mano khanao nongnukhung khamo bagan khamo abo haikeno jekhene khene saboni kham nognukhung ngangke chini tipara sarok no khamo chini tipara sarok bigra machaya manungyani bisingtise abo haikeno nognukhung ro khamjagai thangangke tai bufurche charani jora phaisina chini tipara sarok belai kheno tabuk takhuk noniram Tripurani mokolni mukti klaijak tai khadu khunangjak bini jora kaham phaiani bagai tai bufurche jora kaham phaisina bini bagai bo belai kheno tabuk wanajak bini nok khungsa tongjamani se tak nok se thapla chawoi thangka tak boro tongnai boro chanai belai kheno amang chibangjak bo
Probably.